Pak lewat dulu. Dari Pak Jerombak tu, 100 jerombongan. Dipapanjang 15.000 ka lagu nan iko. Nan lapeh panaragaan kami malam kini ko. Sarupo nan kami caliak di YouTube tu lah. Ah, tolong badoa-doa Nison jo Eka, baleh-baleh pantunnyo. Ko kandak dari Pak Jerombak tu. Ah, tolong, Son. Oh, dari Angku Peto, serian jo Angku Peto Alam, calon wali nagari Balingkiang. Lagu nan iko dipapanjang, tapi serian jo lagu nan iko, karano ari lah laruik malam, lagu kami sampai di siko dulu. Bapasan ka dunsanak kami nan basamo, salamo bagurau, kato kok ado nan talompek, muluik kok ado nan tadorong, rila jo maaf sajo pamanduan. Tarimo kasih, salamaik jalan, Angku Peto, serian jo Angku Peto Alam, calon wali nagari Balingkiang. Tarimo kasih, salamaik jalan, kami lapeh jo ati suci muko nan janiah. Mudah-mudahan salamaik sampai ka tujuan. Taruih, bapanjang. Caliak dek Pak Jorong baduik bantuak kareson kamari. Iyolah samo jo urang gilo. Gara-gara mancari pitih, apo nan dibuek kawan den bilang sajo. Iko dek sayang ka anak bini, awak nak cari aliau urang dapek sajo. Kamarilah Pak Jorong basalam jo kami, indak taragak mancaliak masalah malam ko. Basalam kanakan jorong kok barisi, jo pikir receh, oi jadi juo. Nan basalam kok lai barisi, jo pikir receh, oi jadi juo. Yo, suami mancari pitih.